Nan zaten cibai, The Chin Family hminin cibai kan lo buk sal a si. Luke a tumpi 17 a fate 34, thungai in ka lo sim, cuih zan ah ihkhun pakhat ah mi pahnih an it tlang ding, pakhat cu a lak ding ih pakhat cu a tanta ding, nunau pahnih sum an deng tlang ding, pakhat cu lak hlo a si ding ih pakhat cu tanta a si ding, tiah a ti. Mi pahnih lo ah hna an ṭuan tlang ding, pakhat cu lak hlo a si ding ih pakhat cu tanta a si ding, tiah a ti. Dungthluntu pawl cun, "Bawipa, khuitawk ah so?" tiah an sut. Jesuh in, "Ruak a umnak hmun ahcun langta an khawm aw ding," tiah a sim. Korin kuat hnih a tumpi 5 a fate 10. Ziangahtile thuṭhen dingah kan zaten in Khrih hmaiah kan ding leh ding. Zozo khal a ṭha siseh, a sia siseh, a nun sung ih a tuahmi viak cakci in ngah nang. Thupuan bung 16 cang 15. Zohhnik, fifir bangin ka ra ding. Misenpi hmaiah taklawng le ningzak ih an um lonak dingah itthat lo tein a meng ih a hnipuan a fingkhoihtu cu mi lungawi an si ding, tiah Bawipa in a ti. Matthai a tumpi 24 a fate 30 in 31. Cutikah Milai Fapa rat ding theihthiamnak van ah a lang ding. Milai Fapa cu vancung mero par ih cahnak huham le sunlawinak tumpi thawi a rat kha an hmu ding ih leilung tlun miphun zakip an ṭap ding. A ring zetmi tawtawrawt an tum ding ih leilung kil li ah vancungmi pawl a thlah ding. Van hram khatlam deng ihsin khatlam deng tiang ih ummi hrilciami pawl a finkhawm ding. Mark a tumpi 13 a fate 32. Sikhalsehla ziangtikah cuih ni le caan a ra thleng ding ti cu zohman in an thei lo. Van ih vancungmi in an thei lo. Fapa khal in a thei lo, Pa lawng in a thei. Matthai a tumpi 24 a fate 42. Curuangah ralring in um uh, ziangahtile ziangtikah nan Bawipa a ra ding ti nan thei lo. Inn neitupa in fifir a ratnak ding tikcu a theih ahcun it loin a kil ding ih fifir pa cun a inn bauh in a lut thei lo ding ti cu nan theihmi a si. Curuangah ralring ten um uh, ziangahtile Milai Fapa cu nan rin lo laifangah a ra ding a si. Thupuan bung 11 cang 15 ihsin cang 19 tiang. Cule a pasarihnak vancungmi in a tawtawrawt a tum ih vancung ah a ring zetmi aw in, "Leilung uk theinak huham cu ka Bawipa le a Messiah kut sungah a um zo ih kumkhua in kumkhua tiang amah in a uk ding," tiah an ti. Cutikah Pathian hmaiah an bawi tokham ih a totu upa 24 pawl cu an bok ih Pathian an biak. Annih in, "Ziangkimtithei Bawipa Pathian, atu ah a ummi le hlan ihsin a rak um zomi, a nasami na huham na langter ih uknak hram na thok zo ruangah kan lo thangṭhat. Na thinheng a langnak tikcu a thleng ih mithi pawl thuṭhen caan a kim zo ruangah Pathian awi lo pawl an thin a ling in a ling. Na siahhlawh profet pawl le a lo upattu na minung pawl cu a tum a sen in ṭuanman an ngah caan a thleng a si. Leilung a siatsuahtu siatsuahnak an ton caan a thleng zo," tiah an ti. Vancung ih a ummi Pathian biakinn an ong ih cutawkah thukam kuang a um. Cule nimthla a kau zukzo, khua a ri durdo, ling a hnin ih rial napi in a tla. Dungthluntu a tumpi 16 a fate 31. Annih in, "Bawi Jesuh, zum awla nangmah le nan innsungsang in rundamnak nan ngah ding." Thesalonika kuat khat a tumpi 4 a fate 16. Van ihsin Bawipa ih thupeknak aw a thang ding. Van ih vancungmi upa bik aunak aw a si ding. Pathian ih tawtawrawt aw thawm a thang ding ih Bawipa cu vancung ihsin a rung ṭum ding. Khrih a zumtu a thi ciami pawl an tho hmaisa ding. Cule kannih a nung laimi pawl in van ah Bawipa cu a tho hmaisa pawl thawn meiro lakah kan hmuak ding. Cuticun Bawipa thawn kumkhua in kan um tlang ding. Curuangah hi thu in pakhat le pakhat hnem aw uh. Thesalonika kuat khat a tumpi 5 fate 2. Ziangahtile nanmah rori in Bawipa ih ratsalnak ni cu zan ih fifir rat bangin a ra ding ti fiang tein nan thei. A zohtu, a ngaitu le in rak follow ih like-nak le share-nak in siseh, YouTube lam khalah in rak subscribe tu nan zate parah tampi kan lungawi zet.